Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatra kho bhadantā viññūhipuriso itiparittassekaṇitassi kho nātiparo loko evamāyaṃ bhagavan purisapuggalo kassavittha suddhimatānaṃ karahissati. Tasse kho natthiparo loko evamāyaṃ bhagavan purisapuggalo kassavittha brāhmaṇanāpāyaṃ duggatiṃ vinipātaniriyaṃ upapajjessati. Kammaṃ kho pana māhuparo loko hotu nesaṃ bhavattaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ tesaṃ vacanaṃ dassaveṇāyaṃ bhagavan purisapuggalo ṭhitvā attaṃ me viññūnaṃ kārayho dussīlo purisapuggalo micchādiṭṭhina ṭhikavādoti. Tasse kho attheva puggalo tasseva attheva paro puggalo evaṃ imassa buddho purisapuggalassa ubhayatthakāḷikato yañca ṭhitvā attaṃ me viññūnaṃ kārayho yañca kassavittha brāhmaṇanāpāyaṃ duggatiṃ vinipātaniriyaṃ upapajjessati. Evamassāyaṃ āpannako dhammo dussamaṭṭho samādahinno ekantaṃ pharitvā tiṭṭhati rahissati kusalaṃ ṭhānaṃ. Tatra kho bhadantā ye te samaṇabrāhmaṇā evamvādino evaṃdiṭṭhino attidinnaṃ vihareyya imañca lokaṃ parañca lokaṃ tehaṃ pañca sacchikatvā pavecchantīti. Tesametaṃ paṭiggaṇhāyāti yamidaṃ kāyadussitaṃ vacīdussitaṃ manodussitaṃ ime tayo akusale dhamme abhinivesitavā yamidaṃ kāyadussitaṃ vacīdussitaṃ manodussitaṃ ime tayo kusale dhamme samādāya vattessanti taṃ kissa hetu passantīti. Te bhonto samaṇabrāhmaṇā akusalānaṃ dhammānaṃ ādīnavaṃ okārañcaṃ kilesā kusalānaṃ dhammānaṃ nikkāmi ānisaṃsaṃ odānappakkhaṃ. Saṇaṃ eva kho pana paraṃ lokaṃ atthi paro loko dessadiṭṭhi hoti sattā hoti sammādiṭṭhi. Saṇaṃ eva kho pana paraṃ lokaṃ atthi paro loko saṅkappeti sattā hoti sammāsaṅkappo. Saṇaṃ eva kho pana paraṃ lokaṃ atthi paro loko vācaṃ bhāseti sattā hoti sammāvācā. Saṇaṃ eva kho pana paraṃ lokaṃ atthi paro loko āhāyeti arahanto paralokavidū no. Te samayaṃ te samayanāpaccanikaṃ te samayanāpaccanikaṃ karoti. Saṇaṃ eva kho pana paraṃ lokaṃ atthi paro loko paraṃ saññapeti sattā hoti saddhammasaññatti. Tāyasā pana saddhammasaññatti yā neva tandukkhaṃ na paraṃ vapeti. Iti pubbeva kho pana sā dussīlaṃ pahīnā hoti dussīlaṃ paccuppadittaṃ yassa sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā ariyānaṃ apaccanikatā saddhammasaññatti anantadukkhaṃ na aparaṃ vapati. Evamassime aneke kusalā dhammā samūhā sammādiṭṭhipaccayā. Tatra kho bhadantā viññūhipuriso itiparittassekaṇitassi kho atthi paro loko evamāyaṃ bhagavan purisapuggalo kassavittha brāhmaṇānaṃ sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjessati. Kammaṃ kho pana māhuparo loko hotu nesaṃ bhavattaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ tesaṃ vacanaṃ dassaveṇāyaṃ bhagavan purisapuggalo ṭhitvā attaṃ me viññūnaṃ passaṃso sīlavā purisapuggalo sammādiṭṭhi aṭṭhikavādoti. Tasse kho attheva paro loko evaṃ imassa buddho purisapuggalassa ubhayatthakāḷikato yañca ṭhitvā attaṃ me viññūnaṃ passaṃso yañca kassavittha brāhmaṇānaṃ sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjessati. Evamassāyaṃ āpannako dhammo dussamaṭṭho samādahinno ubhayantaṃ pharitvā tiṭṭhati rahissati akusalaṃ ṭhānaṃ. Santi kho bhadantā eke samaṇabrāhmaṇā evamvādino evaṃdiṭṭhino karoto kārayatho saññatto cetabhayatto paccato paccabhayatto soceyyato socabhayatto kilamato kilamabhayatto bandhato bandhabhayatto bandhapaṭipannayatto adinnaṃ ādiyatto santiṃ saññatto nilobhārato ekakārikaṃ karoto paribandhitaṃ parādānaṃ kaccato muttapanādo karoto na kariyāti pāpaṃ khurapariyantenaṃ sempi sakkena yo imañca paṭhaviṃ āpāne ekamaṃsakhālaṃ ekamaṃsapuññaṃ kareyya natthi tato nidānaṃ pāpaṃ natthi pāpassa āgamo dakkhiṇe sempi gaṅgāya tīraṃ gaccheyya hānanto khādanto saṇanto chetāpento Passanto pāsino natthi tato nidānappaṇḍanti pāpassa āgamo uttariṃsepi gaṅgāya tīraṃ keseyya tiṭṭhanto ṭhāpino yasanto yasappino natthi tato nidānapuññaṃ natthi puññassa āgamo dānena dānena dhammena saññamena saccavajjena natthi puññaṃ natthi puññassa āgamoti. Tesaṃ eva kho gahapatayo samaṇabrāhmaṇānaṃ eke samaṇabrāhmaṇā ujucipaccakā vattanti evamantu: Karoto kārayato sīnato sīlabbayato paccato pacchābhayato dosiyato dosabhayato kilamato kilamabhayato bandhato bandhabhayato pāṇapaṭipattiyato adinnādānayato sannisinnato nilobharato ekāgārikaṃ karoto paripaṇṇidaṭṭhato paradāraṃ kiccato musāvādato karoto kariyāti pāpaṃ khuddapariyantenaṃ sepi sakkena yo imassa paṭhaviyyā pāṇe ekamantakāraṃ ekamantapuññaṃ kareyya atthi tato nidānaṃ pāpaṃ atthi pāpassa āgamo dakkhiṇesepi gaṅgāya tīraṃ keseyya ananto kaṭṭhento sīnanto sīlabbento passanto pāsino atthi tato nidānaṃ pāpaṃ atthi pāpassa āgamo uttariṃsepi gaṅgāya tīraṃ keseyya tiṭṭhanto ṭhāpino yasanto yasappino atthi tato nidānaṃ puññaṃ atthi puññassa āgamo dānena dhammena saññamena saccavajjena atthi puññaṃ atthi puññassa āgamoti. Taṃ kiṃ maññatha gahapatayo nanu me samaṇabrāhmaṇā aññamaññassa ujucipaccakā vattanti. Evaṃ bhante tatra gahapatayo ye te samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino karoto kārayato sīnato sīlabbayato paccato pacchābhayato dosiyato dosabhayato kilamato kilamabhayato bandhato bandhabhayato pāṇapaṭipattiyato adinnādānayato sannisinnato nilobharato ekāgārikaṃ karoto paripaṇṇidaṭṭhato paradāraṃ kiccato musāvādato karoto na kariyāti pāpaṃ khuddapariyantenaṃ sepi sakkena yo imassa paṭhaviyyā pāṇe ekamantakāraṃ ekamantapuññaṃ kareyya natthi tato nidānaṃ pāpaṃ natthi pāpassa āgamo dakkhiṇesepi gaṅgāya tīraṃ keseyya ananto kaṭṭhento byāharā dānena dhammena saññamena saccavajjena natthi puññaṃ natthi puññassa āgamoti. Tesametaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Yamidaṃ kāyadusitaṃ vacīdusitaṃ manodusitaṃ ime tayo kusale dhamme abhinivesito. Yamidaṃ kāyadusitaṃ vacīdusitaṃ manodusitaṃ ime tayo akusale dhamme samādāya vatthissanti. Taṃ kassa hetu? Na hi te bhonto samaṇabrāhmaṇā passanti akusalānaṃ dhammānaṃ ādīnavaṃ oghataṃ saṅkiliṭṭhaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nikkhameyyā ānisaṃsaṃ odātagayhāpakaṃ saṇṇaṃ eva kho pana kiriyaṃ natthikiriyaṃ diṭṭhi hoti sataṃ hoti micchādiṭṭhi saṇṇaṃ eva kho pana kiriyaṃ natthikiriyāti saṅkappeti sataṃ hoti micchāsaṅkappo saṇṇaṃ eva kho pana kiriyaṃ natthikiriyāti vācaṃ bhāsati sataṃ hoti micchāvācā saṇṇaṃ eva kho pana kiriyaṃ natthikiriyāti. Āha ye te arahanto kiriyāvādā tesamehaṃ pacchāniyaṃ karoti saṇṇaṃ eva kho pana kiriyaṃ natthikiriyāti paraṃ saññapeti sataṃ hoti asaddhammasaññāti. Tāyassa pana asaddhammasaññāti aṭṭhanukaṃseti paraṃ vāpeti. Iti pubbeva kho pana sā dussīlaṃ pahīnā hoti dussīlaṃ paccupādiṭṭhā ayañca micchādiṭṭhi micchāsaṅkappo micchāvācā ariyānaṃ pacchānīkatā asaddhammasaññāti aṭṭhanukaṃsanā paravāpanā. Evamajjhime nighe pāpakā akusalā dhammā sammohanti micchādiṭṭhipaccayā tatra gahapatayo viññūpuriso iti paṭisañcakkhāti. Tasseva kho natthikiriyā evamayaṃ bhavaṃ purisapuggalā kāyassa bhedā duṭṭhimā dānaṃ karissati. Tasseva kho atthikiriyā evamayaṃ bhavaṃ purisapuggalā kāyassa bhedā paraṃ maraṇāpāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upappajjissati. Kammaṃ kho panamāhu kiriyā hotu niccaṃ pavaḍḍhaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ saccaṃ vacanaṃ. Tassa panāyaṃ bhavaṃ puggalo diṭṭheva dhamme viññunā kāreyyo. Dussīlo purisapuggalo micchādiṭṭhi akiriyāvādoti. Tasseva kho attheva kiriyā evaṃ imassa bhavato purisapuggalassa upayattha kaliggaho yañca diṭṭheva dhamme viññunā kāreyyo yañca kāyassa bhedā paraṃ maraṇāpāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upappajjissati. Evamassāyaṃ appannako dhammo dussamato samādiṭṭho ekaṃ purushaṃ ekaṃ parisseva tiṭṭhati rahiṃsati kusalaṃ dānaṃ. Tatra gahapatayo ye te samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino karoto kārayato sīnato sīlabbayato paccato pacchābhayato dosiyato dosabhayato kilamato kilamabhayato bandhato bandhabhayato pāṇapaṭipattiyato adinnādānayato sannisinnato nilobharato ekāgārikaṃ karoto paripaṇṇidaṭṭhato Paradhāraṃ kesato mukhappaṇādo karotu akariyanti pāpaṃ kulapariyānena sepi sakkena. Yo iminā paṭhaviya pāṇe ekamantakāraṃ ekamantapoṃsaṃ kareyya atthi tato nidānaṃ pāpaṃ atthi pāpassa āgamo dakkhiṇe sepi gaṅgāya tīraṃ kasseyya haṇanto ghātento chinnanto chedapento passanto pasāpento atthi tato nidānaṃ pāpaṃ atthi pāpassa āgamo uttare sepi gaṅgāya tīraṃ kasseyya taranto tāpento yasanto yasāpento atthi tato nidānaṃ puññaṃ atthi puññassa āgamo dānena dhammena saṃyamena saccavajjena atthi puññaṃ atthi puññassa āgamo ti. Tesamettaṃ paṭigghaṇe yāmidaṃ kāyadusitaṃ vacīdusitaṃ manodusitaṃ ime tayo akusale dhammepi nivesetvā yāmidaṃ kāyadusitaṃ vacīdusitaṃ manodusitaṃ ime tayo kusale dhamme samādāya vattessanti. Taṃ kassa hetu passanti? Hi te bhonto samaṇabrāhmaṇā akusalānaṃ dhammānaṃ ādīnavo okāsaṃ saṅkiliṭṭhaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nikkāmino ānisaṃsodanappakkhaṃ. Sataṃ heva kho pana kiriyanti kiriyāti saddhiṭṭhi hoti saddhā hoti sammādiṭṭhi. Sataṃ heva kho pana kiriyanti kiriyāti saṅkappeti saddhā hoti sammāsaṅkappo. Sataṃ heva kho pana kiriyanti kiriyāti vācaṃ bhāsati saddhā hoti sammāvācā. Sataṃ heva kho pana kiriyanti kiriyāti āhāyeti arahanto kiriyāvādā tesamehaṃ nābhisaṅkhiṭaṃ karoti. Sataṃ heva kho pana kiriyanti kiriyāti parasaññā ūpapatti saddhā hoti saddhammasaññatti. Tāyassa pana saddhammasaññatti yaneva tadukkhaṃseti nāparaṃ vāmarīti. Pubbeva kho pana dussīliyaṃ pahīnaṃ hoti dussīliyaṃ paccuppadittaṃ yassa sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā ariyānaṃ abhisambuddhagataṃ saddhammasaññatti anadukkhaṃsa nāparavāmanaṃ. Evamasiṃ neke kusaladhammasamūhāni sammādiṭṭhipaccayā. Tatra kho paccayo? Viññūpuriso iti paṭisevakāre saccako atthi kiriyā. Evamayaṃ bhavaṃ purisaṃ puggalaṃ lokasāpira brāhmaṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjessati. Kāmaṃ kho panamāhu kiriyā hotu nissaṃbhavaṃ samaṇabrāhmaṇasaccavajjena. Tassa panāyaṃ bhavaṃ purisapuggalo diṭṭheva dhamme viññunaṃ passanto sīlavā purisapuggalo sammādiṭṭhikiriyāvādoti. Sacce kho attheva kiriyā evaṃ imassa bhonto purisapuggalassa ubhayatthagatā hoti yañca diṭṭheva dhamme viññunaṃ passanto yañca kāyassāpira brāhmaṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjessati. Evamassāyaṃ appannako dhammo susammato samādino ubhayaṃ paritvā tiṭṭhissati. Akusalaṃ dānaṃ. Imāya uttamanuttamapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya uttamanuttamapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya uttamanuttamapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya uttamanuttamapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya uttamanuttamapaṭipannabhiyānaguṇaṃ pūjemi. Aṭṭhamimāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaranabhayā parimuccissāmi. Ikkuto bhikkhū vivajjeyya. သံဃာတော်အပေါင်း တာယက တာယိကာမအပေါင်း နှင့်ပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။